Сессимӕ куыд цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ семестры рӕстӕг студенттӕ ногӕй цы базыдтой, уый сбӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты. Юрий Дмитрак, институты ректор, дзыллон фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ӕрзылдис аудиторитыл. Йӕ цӕст ӕрдардта, экзаментӕ куыд дӕттынц, уымӕ. Уый ма ма аныхас кодта ахуыргӕнджытимӕ дӕр, ӕркаст экзамены гӕххӕттытӕм. Ректоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм цӕстдард ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хъуыддаг у. Уӕлдай пайда уыдзӕн 2002 азы институт аккредитаци куы иса, уӕд. Иннӕ хатт йӕ цӕст ацы хъуыддагмӕ ӕрдардзӕн апрель кӕнӕ майы мӕйы. Фидӕн ахӕм басгӕрстытӕ фӕнд кӕнынц арӕхдӕр аразын. Здравствуйте. Я считаю, что это входит в работу ректора. Студентты ахуыртӕм цӕст дарын ӕмӕ сессийы рӕстӕг фӕлварӕнтӕм цӕуын, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у институты ректоры хӕс. Хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ мӕ бон зӕгъын у, цы федтон, уымӕй разыйӕ баззадтӕн. Ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ уыдоны тыххӕй нӕ дзурдзынӕн. Уыцы фарстатыл нӕ институты нӕхӕдӕг бацархайдзыстӕм. Студенттӕй ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр йӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоны дӕр сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Студенттӕ басгӕрсты тыххӕй уӕлдай катай нӕ кодтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй семестры ӕмгъуыды ӕмбӕлгӕ хуызы ахуыр кӕнгӕйӕ, экзамены рӕстӕг хъуамӕ мацӕуыл тыхсай. Институты ректорӕн сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой. Ахуырты алы бон дӕр уыдтӕн, мӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтон. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр хорз сты. Ахуыргӕнджытӕ дзӕбӕх цӕстӕй кӕсынц, бӕрнонӕй чи каст йӕ хӕстӕм, уыцы студенттӕм. Иннӕтӕ сӕ сесси раттынц къуылымпыдзинӕдтимӕ.